بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делаца долуш долу гергарло, иза Ӏуьйра ламаз ду хьуна. Ӏуьйра ламазе маьждиге вар, Ӏуьйра ламаз маьждигехь жамаӀатаца дар. Иза Делаца долу гергарло чӀагӀдар ду хьуна, Делаца хаза хила долу гергарло ду хьуна, Дала хьох къинхетам бар ду хьуна, Дала хьо ларвар ду хьуна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйрин ламаз жамаӀатаца маьждиг чохь дина хилла волуш волу стаг, Ӏуьйра ламаз цо дичи, пхьуьйра ламаз хан хиллалц Дала ларвийр ву аьлла иза. Пхьуьйра ламаз дичи, Ӏуьйрин ламаз хан хиллалц Дала ларвар ву аьлла иза. 40 Ӏуьйрин ламаз маьждиг чохь жамаӀатаца дина хилла волуш волу стаг, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шина тайпана кхаъ боккхур бу цунна. И хӀун дара теша аьлча, эггара хьалха мунафикъ вац хьо аьлла кхаъ хир бу цунна. ШолгӀа, жоьжахати а гӀург вац хьо аьлла кхаъ хир бу цунна. ЦӀа вийр ву боху маьӀна ду цунна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ цӀанвалар хир ду цунна. Мунафикъаллех цӀанвалар хир ду цунна, жоьжахати цӀарах цӀанвалар хир ду цунна. Ӏуьйрин ламазе жамаӀате вогӀуш волу стаг, иза тахӀаджудан хьалагӀоттуш хуьлу. ТахӀаджуд хенан чохь хьалагӀоттуш волуш волу стаг, вай лаьтта букъа тӀера сигала хьалахьаьжча, вайна хьагуш долу седарчий санна, Делан малайкашна сигалара лаьтта букъа тӀе охьахьаьжча, тахӀаджудан хьалагӀоьттина хила болуш болчу нехан хӀусамаш серлоьлла гуш ю аьлла. ТахӀаджудан хьалагӀаьттина, кечам бина, Ӏуьйра ламазан жамаӀате маьждиге вахана хилла волуш волу стаг, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш сел доккхур ма ду Дала. Каш чохь цхьаъ виссар, каш бодане хилар, асхьабаш кхийрина, Делан гергара нах кхийрина, дуккха а Делан гергара нах кхийра а кхийрина, бусалба нах кхийрина меттиг ю-кх иза. Баа ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина, Делан гергарчу наха кхаъ баьккхина, лаьтташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, Ӏуьйрин ламазан хьалагӀаьттина, буьйсан бода а хадош, Ӏуьйрин ламазан жамаӀате веана хилла волуш волу стаг, цунна каш Дала сел доккхур ма ду, каш чохь цхьа а вуьсур ма вац и, веза хилла волчу Дала доӀина жоп лур ма ду цунна аьлла. ТахӀаджудан хьалагӀаьттина, Ӏуьйра ламазе а веана, Деле доӀа а дина, дӀакъаьсташ волуш, шен цӀа воьдуш волуш волу стаг, иза Дала къинойх цӀа вина бен цӀа гӀур ма вац иза, малх хьакхеттачул тӀаьхьа аьлла, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, малх хьакхеттачул тӀаьхьа, и малхан нур тӀе мел кхетта хила долуш долу хӀума цунна Деле гечдар доьхуш хир ма ду аьлла. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀате а вахана, Ӏуьйра ламазе жамаӀате а вахана, оцу чохь, тӀаккха Дела хьахаварца и меттиг денйина хилла волуш волу стаг, Делан къинхетам цунна тӀебоьлхуш хир ма бу, шен нанас дена ма вара къинойх цӀа велла бен аравер ма вац иза аьлла. Цундела вай бусалба нахе кхайкхам бо вай. Бусалба нехан чӀагӀо, иза маьждигехь деш долу Ӏуьйра ламаз ду хьуна. Бусалба нехан хазалла, иза маьждиг чохь деш долу Ӏуьйра ламаз ду хьуна. Бусалба нехан, тӀаккха, барт цхьаъ хилар, иза маьждиг чохь деш долу Ӏуьйрин ламаз ду хьуна. Бусалба нехан хазалла, бусалба нехан сийлалла, бусалба нехан, тӀаккха, кхиар, церан тӀаьхье кхиар, церан доьзалш беркате хилар, Дала доьхна хилла долуш долу рицкъан Дала паргӀато яр, рицкъанаш тӀехецар, иза маьждиг чохь деш долу Ӏуьйрин ламаз ду хьуна. Дала Ӏуьйрин ламаз хенан чохь сигалане неӀарш дӀа а йиллина, рицкъанаш вайна тӀехоьцуш хан ю иза аьлла. Оцу хенан чохь вижина Ӏуьллуш волуш волу стаг рицкъан гатто хир ю цунна аьлла. Лукъманул Хьаким, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх шен кӀанте, Лукъманул Хьаким дуьнен чохь 1000 шарахь ваьхна эвлаяъ а ву, цунна хьокъехь доьссина Къуръан сурат долуш, цо шен кӀанте бина хьехамаш болуш, 400 пайхамарна гӀуллакх дина эвлаяъ а ву иза. Дуьнен чохь дуккха ха а яьккхина цо, 400 пайхамар шен бӀаьрге а вайна цунна, цунна бӀаьрг байначу пайхамарш бу хьуна, Айюб пайхамар ву хьуна, Дауд пайхамар ву хьуна. Оцу Лукъманул Хьакимас аьлла-кх шен кӀанте: «ХӀай сан жима кӀант», аьлла-кх цо, «хӀай сан жима кӀант, тахӀаджудан хьалагӀаьттина, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц кхойкхуш йолуш йолчу нӀаьна, нӀаьна олу, боргӀул олу, цул гӀорасиза хуьлуш товш вац хьуна къонах, оцу хенан чохь вижина ма Ӏиллахь», аьлла цо. Беркате хан и ю хьуна, беркат тӀедахьаш йолу хан и ю хьуна, доьзалх беркат деш йолу хан и ю хьуна, Дала хьо ларвеш йолу хан и ю хьуна, Дала шен къинхетамца хьо дӀахьулвеш йолу хан и ю хьуна. Ӏуьйра ламаз хенан чохь Дала баланаш, Де хьадолалучу хенахь баланаш тӀебоьлху бо боху, баъду, Ӏуьйра ламазе жамаӀате ухуш болуш болу нах, уьш Дала оцу баланех ларбо аьлла хьуна, Дала шен къинхетамца царна го бо хьуна, Дала уьш Ӏалаш бо хьуна, шеца долуш долу гергарло Дала чӀагӀдо хьуна. Делаца долуш долу гергарло чӀагӀдалар, иза Ӏуьйрин ламаз маьждиг чохь жамаӀатаца дар ду хьуна. Веза хила волчу Дала шен къинхетамца, ша реза волчу ийман чохь нисдойла вай. Вайна массарна а хала хета, Байтул-Мукъаддасехь жуьгташ маьждиг чу а лелхаш, оцу бусулба нахана тӀе хӀуманаш а етташ, царна еш йолуш йолу гӀело. Бусулба нахе эггара хьалха сайн дегӀе а бохуш, бусулба нахе боху-кх вай, кхайкхам бо-кх вай. Ӏуьйрин ламаз маьждиг чохь дан ницкъ ца кхочуш, цхьанхьа вижина Ӏуьллуш волу стаг, ша чӀогӀа бусулба динах дог лозу бохуш, и доккха хабар дуьйцуш волуш волу стаг, и харц лоь. Ӏуьйрин ламазан жуьгташа дӀа а яздина, лаьтташ ду шайн устав тӀехь. Ӏуьйрин ламазана бусулба нехан маьждигаш деса мел ду. Дин мостагӀаш, оха вай бусулба дин мостагӀаш, шайша сагатта ца деза аьлла цара. Ткъа вай хӀун боху? Оха бусулба дин мостагӀаш сагатта ца деза боху шуна, вай Ӏуьйра ламазана маьждигаш деса мел ду. Цундела ша бусулба дин дуьхьа дог лозуш ву со, тӀаккха бусулба нехан дуьхьа дог лозу сан, Делаца долу гергарло чӀагӀдан лаьара суна, Делаца, тӀаккха Делера доӀан жоп дезара суна, бохуш, Делан къинхетаме сатийсаш волуш волу стаг, эггара хьалха шен Ӏуьйра ламаз чӀагӀдан деза цо жамаӀатехь. Ӏуьйра ламазера хьакхаччалца а, дӀакхаччалца а дӀай-схьай воьдуш волуш волу стаг, латта цунна тешалла хӀуттур долуш ду, Делан малайкаш цунна тешалла хӀуттур долуш ду. Бакъ ду цхьа хӀума. Ибну ӀатӀаилла Сакандарис аьлла-кх, Дела реза хила цунна: хьайн Делаца долу гергарло дуста лууш хьо валахь, хьайн Ӏуьйрин ламаз жамаӀатаца дар, иза терзан тӀе диллахь аьлла. Кхана къемат дийнахь оцу суьртан тӀай тӀехь хьо мичахь хир ву хьуна хаа лууш хьо валахь. Кхана къемат дийнахь суьртан тӀай тӀехь со мичахь хир ву техьа, муьлхачу меттехь муха хир ву техьа со аьлчи, стигалара тухуш йолу ткъесна санна, оцу суьртан тӀайх хьо тӀехвер ву хьуна, Ӏуьйра ламазан молла кхойкхучу хенахь хьо маьждиг чохь хуьлуш валахь. Эццехь дуста мегар ду хьуна, кхана къемат дийнахь хьан меттиг муха хир ю. Веза хила волчу Дала ийман хаза дойла вай, Веза хила волчу Дала Делаца долу гергарло хаза дойла вай, Веза хила волчу Дала шен къинхетамца го бойла вайна. Вай мехкда Рамзан-Хьаьжа шена тӀехь мисал гойтуш, тӀаккха вай къам Ӏуьйра ламазе кхойкхуш, ламазе кхойкхуш, тӀаккха Ӏибадате кхойкхуш, Делах кхераре кхойкхуш, Далла муьтӀахь хиларе кхойкхуш, Дела дукха хьехаре кхойкхуш, барт хиларе кхойкхуш, хаза хила болуш болу кхайкхамаш беш, ткъа и санна болуш болу болх маца хиллера вайн тарихехь? Маца хиллера? Вай ма чӀогӀа Ӏедало хьийзина нах ду вай. Совет Ӏедало, ахьа-м Ӏуьйра ламаз маьждиг чохь боху, шен хӀусамехь ламаз дан а ца буьтуш. Оцу тайпана хьийзадина нах ма ду вай. Вай ламаз дар бахьана долуш вай дай Сибрех а ихуьйтуш. Чохь Къуръан карадар, топ караяр, цхьатерра статья а йолуш, оцу тайпана хьийзадина нах ма ду вай. Цундела хӀокху дин паргӀатонна хом бан беза вай. ХӀокху дин маьршонна хом бан беза вай. Вай маьршонна хом бан беза вай. Дала къинхетам бойла вайх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.